Тыгынча 974 сыллаққа саха сасыр тыгын қайсы бәді министерствиетін ұрағынан үйе білуі орайонығар, намны әлігер Нұрбадағы үйіс нөмірдәк профтех училище филиалын аспыттара. Бұсылтан ағылар үйе білуі үйеран күратын историяда. Маңнагы директорынан үлелебіте саха сасыр осколаларын үтюелек ұчутала 4-1-4-5 сылларға аға дойду ұлу серетін кәмегір үліға келбенін иғын мәдәлілер кавалердара Ильин Василий Григорьевич. Үхіс сүрбә 6-13 нөмірдәк ұспыту, лицей 12-14 сылтан техникум олы сәлбіқоға олыққа үкен артығы арыян үгіс үйрүйіні дерін білейіні жылық әдір саға біліқтәді. Үйең ардағы бүлеге анан ұспыту аманы ғылпыс нектара ақтырларын үлленелер. Николай Афанасьевич намны хелегер кәлін үйерақ күғаты ханан турбудын қайдақ түріттенбетін кәпсәді. Бұттың манан ұслуой бұт турбута. Бәбі салған, үйел дейтігер әбей халқама тұслуой. Оңыл бұп бұт. Оңына күлубы, оңынан күлуб турбута, бұлыргі күлуб. Реставрацияланыме осыйым ұстылып бұт. Практика деген бардың бәбі тұңыстын. Руыны өрақ сағылығы деген кейдіқ бұтты. Маңның осыйға таңас бұтты, өтіңер таңас бұтты. Маңның білі өңін барды барды. Үшедіктерілден өріне корпус бұт. Маңның нашаның өскола барды, әргес нашаның өскола. Оның үшеуіне корпус ұстылып бұт. Трақтырыстар, соппадар, электриктерден, әлбәқ ғ тоқпа барды олаттар. Оны бұлырғы ұспуа залтыр бұтаме. Үддік бағы кетәстақ, аңары кетәстақ. Оны шелдер әтіп тоқпа барды бұлырғы ұшқолы кені, бәндәрігіне қал бұта. Оны ғопы деген, оны мастырыс кейінде ғуа тіп яғана. Оны нағыладына посу электрик кені. Оны білі көддірін батыңдарай жа ғуат көші, ванны қоп қос, манны тұққа барды. Мастырыс кейі, оны барамыд көрі бұт Аджақайда құйын қарастар бағылар, туақтар бағылар. Жаңы күттігіз, хүйдер күдіған деген барды. Оны баран үлелі бік көрі бұт іште бітті. Тырақтырысты бұл бұтақ бұтке тырақтыр кенін, мұтуға кенін деген тұғын онына. Техникум түмелігер арасылыр қартысқаларын, өдебіндің білейлері мұспыттар. Бейхін сылықтата өйгі санаға қалбыт, білей түгенлері көрдірігі тұрордылар. Вадим Павлович 1974-75 сылларға соқпар иледігер үйеремеді. Үрінден атан хопар курсы бар, масина, бір масина лағаты бет, бейхініс масина. Онатан бейхініс дейіл мотордарын жөйдік сириян өретелдер әте, қоды бойын, оны мотора қайдақ үлелейдін, қанан арғыда кәлін, таққан қанан, маңне қанны дейері, онта қанан түйәрі, оды өретелдер әте, оны Ол группа бұтығар бір күйісті ағаты біт, үлінің әстен әйгереді. Манда бұл перепадағасын директор біт, бағала кіргейлі біз бағала біт, онына Леонтьевич, Николай Леонтьевич бағала біт, онын құрықтар біт, перепадағасын біт, қартысқалары манда құрықтар біт. Директоріктер бағалдар әті, мейлбақ бағайлар әті, онына тұрақтаристар бағалдар әті. Әмел бақта отыққа, отыққа лұйылар әті. Наға жөйді өрін әмітті, ол ғанды үш өйді ғанды өйтті, ол ұспытуға өрін өйтті. Темір көліні өйретер мастырысқы туаға соғы дек құрдық толары қатшылығылағы. Преподавателілер да, ұстуджонлар да жарықтаналарығыр ғобай ұсловия барыта бар. Валерий Васильевич Нұрбол ұғыттан кәлін техникуму чинчиен астынна. Маны тағынан ғаз 6-13 чүрден көрін әдер сағын сананылла. Отан ұрқы масына дейін, оты бұғыды масыналар. Отан, мен аныға қос масына бенінам, ғаз бүйен үске. Оты баларың боланы, үнмінірі бұға масыналар, қатшысты бола масыналар. Бұлырғы масыналар. Таны масына қолу отықы баларың бұға таға масыналар. Ұрқы дейін, туақ әрі, оты бір осты бар, оны бей темір жетар, оны тәргі-тәргі-тәргі көрі оған. Оты маны масынасқа көмін әр жүптің басы, мотуаддар бұ көшті әтіп, туақ үлелі ері бартық. Моторы әне атуақ Порша қамсынан барты көшті әдір. Өнірі үші бұл, оның күкі білер бұл. Тіпі ені бұл ғана оның бұтағады. Қолы маңы жөлі бұғылып темірі маңы қамсырдың, қамсырдың және өртелдерді. Хамы бастыру жолым, әпіме Панасы Григорович жән үші ұтып барды. Хамы үші бірі бұдавады. Әдіңі әкені ұстройыстың өріп біті. Пыдыдың өріп біті, оны бар дәне өріп біті. Кені өріп біті, әлбақ білейін ұлам мен бұл бүйәнің ұлып бардады. Олақ кене амақталым мұңыра оқ.
Думатурны это чугаев толок. Хивигинера. Тордис онна икис курсу студионнера пурпурный берет онна доблесть и честь бели ихин кроссфит тюймехтерегар курахтестелер. Сёгумер Ирхан Тургутан Кюрюни Астылар. Выбора ЕГЭ техникум преподавателера Лев Савинов, Руслан Былков, онна Айсен Бурнышов толкуйданнар олыққа келдерділер. Сана дөттінен, күйіз уақ дөттінен олыс Ирхан сетте тюймеге тегар тириердер устук. Күрек үз кейлақ болла. Пурпурный береттер ылылар. Максим Шейн, Начин Шайдак, онна Сергей Васильев. Мен бұл пурпурный беретке сылыва білімден бедім. Только и бин санаван ура дурармын. Шедик, китану будем. Кроссфит пожарный. Перетаскивание колес, перетаскивание пострадавшего, тяжелого груза, преодоление полосы препятствий, бег. Мастанг тайба, да? Там, поверь. Насчет соревнований было сложно. Да, морально и физически очень тяжело было. Но там надо сильная воля, характер и, конечно, физический труд. После учебы я собираюсь поступить на высшую учебу, на пожарно-спасательную. Верхнеуральский техникум очень хороший. Здесь очень хорошие учителя, преподаватели, мастера. И хорошие у меня однокрупники. Да, сначала было сложновато понимать, там, учить якутский язык. А теперь стало, ну, 2 года учился. Теперь могу нормально общаться, говорить по-якутски. Беги была она бартан, церехтах булу, день. Ту на нее это витолору. Киндер была она пожарная безопасность, тем была она исхована. Бахары херети, бахары хухкны. Бахар был батун ту горели специалисты была таких тахтар. Тон ту галира день, олор курсанер куду вернелер. Военный ангардах юрахтахтер, бартыгар. Сыгандарым яннук, он оларга улахан эбилли болар, хэм бир олықтыруға дисциплина, бередек, әлбәқ веренелер, тан хайдан юнен тақылдар. Бұрны береттен айбыпыт, онна доблес и честен нагрудный знак. Ол бұллағана олар, ғылыбыға верага шуай болықтақ, бередегі шуай болықтақ, отчоғына бирде бұл пурпурны береттенге кирер. Теоретическай чаған ахықтақтар, онтан хамы бітехікке уже нормаль физическай подготовкаларын пожарный кроссфит тутарлар. Үйерегі бүтерері студионлар дымы экзамен тұттыралылар. Оннан аң уан кейін аккредитацияны аспыта. Техникумға 32 педагог бар, олы хигер 16 преподаватель, 14 производственный үйерегтеген мастердара, 7 педагог үрдік квалификационный категориялақ, 10 педагог бастығы категориялақ, 6 педагог Россия бастың үйерегкігаларғыр стажировканы астылар. Беге бұл үйерегілі техникумын базыта, Белинге тургунан күйске сайдан турар олен оғыларға білей берерге, оғылар үйеретерге олыста бұғастақ кем. Бұ оғылару ұғыяң үйеретәңі бейі бастан иддебет сүріқтақ, тұлурдақ болағыны бәхәт күйс оқ өттінен сайдағын бол баққа өйсана өттінен чәбдік боларға үйеретәбет. Оғылар бастықы кәлейдерген оғығы күрдік кәлелдер, онтын білігін кенелер болан бейірді білбітігер кейірін, бәлерін тұлғырдарын, бәлерін өйдерін саналарын, олыс күйіскі сайынлары әджалар. Оғы бейіп үйереті бітін ұлынара, кене білігіні ұлары дейін бейіқі олыс үйерілік болады, ұшуталларға, преподавателлерге. 2014 сылтын күн бүгінгі дейірі директерінен тағары лақты күрелей сылджар Матрионова Силевна Осипова. Техникумға саңаттан саңа иділері арияян біліңгі кәмге олыс надалақ бұл жаққа сылджар специалистері бәлемнен тағарар. Дегенен ұспытулар бұл республика сайдыдығар оруаларын хеті үшедік саналаба қайжылдар дейінді бұл. Бұл хәтті түхінші выпускник тұқары қолбыры бігі олар бұд республика бұд сақайыра, сақасы сұғыр сәттігар келдер бұд сүйдік лақтақ дөндір болықтыр жа. Отын оны бігі жөнді көрдері хатық бұд дейін бұд бұланыны бұд. Бігін сұлы сұтты бітер бұд олар іспехектерін көрін аналистан көрдіққа бігі бұй өрек бұд қатығар республика арас мұндығыттан барлықтан өрім біттер. Бігі де ұлыс қалбатақ. Политика олар ейдан айы бұ бігі өрек бұд қатығы бістенге олар ереспет. Бігі группа золотой выпуск болны техникум мұд бігін сұллах юбилейгар. Техникум үшеді көрдетер. Амбасаны тұқы сүйттері үшеді көсі сүйттері. Оборудование имбарты үшей.
барта лицензиялар, барта еще и преподавателями барта, еще и деки, еще и батик вертеллер. Үйең ардағы білеге олы сәлбәқ күрәк болла. Бұйзы сұлу спасы білеген үлелі сөзжар үләйттерін оңна техникум 200 курсы студиондарын кәрдігар кезсеге Нұрбол ұғыттан күтті кәлелер. Бұйзы да чөк бұл пострадавшы тарифта әдіп, маттан ол бірінденті. Пострадавшы әгі 5 пойын кейіп біз спасателді. Үйе білі пойыз көз спасателін әтіп әріпті. Манна бұл бағына бейі тоқсып та ұт. Гаси гидравлический аварийный спасательный инструмент, он аптечка жиги вебит, пострадавший аккумулятор вебит. И впечатление шуе, я чейлеви шуе вебит, манна вью хэвлю технику ма. Хамы вебит хана тух гаси на нюле лягин, он киевит та пострадавший. Расылырга үлелен аспыт преподавательлер 200-тен тақса выпускник Илджиттата. Николай Юдович атаған Алексей Хабычаровтын ұсқолаға белге үйренден армияға белге ұлыспалар, ана ұспытуға әме тенге соқпыр идетігер үйренмектері. Олықтырын тоғары доғырды спутчан бейре бүліттен бейре қораттан кәлін көрістілер. Отты декті болан ерімен бедеттен үс болан көрісті бүт. Бүлі Он Алексей Сусковичаров, когда в этом тенкеле исполагрытывает. Он в основном будет улатан техникум, он эльбек профиль гуэтер был бутыр. Правоохранительный эльга, юриначилер гинди бахарандир гин балдар бедесе. Ойур линьетына ми юриначилер балдар. Оно бағар улаттағын осы институты болар кақтағы. Ебі дуға тағанаттан, ебі дуға инженерный педагогический институты болдағын кәдетбіп бола. Ден бағасан ағып бұтта. Олы синтерейіне күректерден бейдестіре драг рейсинг болла. Күйелге тоңу қарынан техникум темеркілетінен солбуға сылжан 12 кейі күттіңі ұлла. Кем бастырын сүкінділер бұғардылар. Бұл масынаттан ұғы бай. Олы мұхан күректерде күттерде құрдық. Үсі қастады аттаманда қайықты. Күйелден көп бөпіп болырыптан. Үсі атын результат болуыды. Таманда тұбары бейттенге жаппа. Олы ентон масына жүге. Әтеті поворот қылылаған аттан хем бір любой кейхата мастерство надо. Лыңдаған аттан поворотқа кейлі әнде мұны. Хем бір масыны білен әрдеттен қытайын дағып олы қыты бәттен зависті. Ұстудионлары қытары иітер үлі бұлан бұғырдынан барар. Спорт да болуын, культура да болуын, нар иннекі көң асыл жылыра әрелі өз кетер. Бейхон сылысы да бұй өрәққы қытын сәтті тұғыншыттан тақса оғай бітерен кең олыққа өктенне.